Bula vinaka tale mai, Raviokani. Vakabula tiko ga ni qo i California vei kemuni na wekaqu, kemuni na noqu itokani. Cili katakata sara tiko ga na siga ena siga vinaka nikua. Bula vinaka e Mosi Mule, tou bula mai San Francisco, e? Bula Mereseni Qereqere Tabua, tou bula mai Naceva kei Niusiladi, Aotearoa, Niusiladi Lailai. Ia, se Niusiladi Levu, e, koya ga e donu. Ia, vinaka vakalevu. Sa qai lesu ga mai qo dua ga na vuli, workshop, sa lesu tale mai qo mai Jamani, tiko tale qo i Amerika, lai qaravi oti mai na itavi mai Berlin. Marautaka sara ni levu era taleitaka na video ni kena itaba ni exhibition koya tiko mai Berlin, e? Na exhibition ni waqa vakaviti. Ra tiko na kena mai Solomoni, mai Papua New Guinea, mai Tuvalu, vaka tale ga kina o Viti. Viti, vakavinavinaka tiko kina vei iratou na wekada mai Vanua Seu, na vanua vakaturaga mai Vulaga, ena yasana vakaturaga o Lau, ena nodra tou liga maqosa ena kena mai ta na waqa ena vica na yabaki sa oti. Vakavinavinaka vei na turaga ni Fulaga o Domo, o kila ni sa vakacegu na turaga oqo. Keitou dau cakacaka vata tu i liu na Fiji Museum, sa mai vakacegu, ia sa mai tu na mawe ni ligana. Vakavinavinaka vei Domo kei ratou na nona matatimi ni dau ta waqa, vei iratou na wekada tu mai Vanua Seu, ena kena mai vakaraitaki tu e dua na waqa rairai totoka, maqosa, ka isakisaki tu kei Viti ena loma ni museum levu oqo mai Berlin. Na yaca ni museum oqo na Humboldt Forum. Tu sara tu ga ena loma ni city levu o Berlin. Au marautaka niu bau gade kina, gauna ga au vakanananu yani kina i Viti, au gade tu ena tabana ni exhibition ya, kau lai vakawilika tu na veika e caka, mai vei iratou na marama ratou talia na laca, vaka tale ga kina vei iratou na turaga ka ratou taya na waqa. Totoka dina na ligadratou, na mawe ni ligadratou, na kena biu vakamaqosa na buli, na kena biu vakamaqosa na magimagi. Vaka tale ga kina na kena ceu eso na baba ni waqa, ka vakaraitaki toka ena loma ni museum e Berlin. E, ko gona kina, vei ira na wekada iTaukei era tiko mai Europe, kevaka ra vakarogo tiko mai qo, kevaka o ni gade i Berlin, i Jamani ena dua na gauna, ni gole ena Humboldt Museum. Tiko sara ga na loma ni city levu o Berlin. E sega ni saumi na icurucuru ni da curu i loma. Rawa ni o ni gole ga kina ni taroga ga vei ira na cakacaka i kea, tiko i vei na Oceania Exhibition. Oceania Exhibition. Ni gole ga ni taroga kina na vanua tiko kina na Oceania Exhibition, era na vakaraitaka sara vei kemuni. Na gauna eda na gole kina, eda na gole na taba vale e rua, second floor, eda na vodo cake na escalator, da lai yaco i cake, eda na donuya yani liu na vanua ni vakaraitaki iyaya makawa vei iratou na wekada na Aferika. Sa da na liu i kea, da curu i loma, sa da na qai lai siro sobu ena level 1 tale, rawa ni o siro sobu na kabakaba, se rawa ni o vodo sobu ena lift. Qai na laki sarava na veika. Sa biuta tiko yani na itaba ni exhibition qo, ni na waqa vakaviti, e rairai vinaka dina ka tiko ena museum mai Berlin. Vei ira tale ga na wekada era tiko na veiyasai vuravura, mai Niusiladi, Australia, mai Asia. Kevaka e dua na vanua ni gole kina, ka ni vinakata mo ni lai sarasara ena nodra museum, ni veitara tale ga mai vei au. Au na qai tovolea meu na semati kemuni vei na vei museum ya. Ke mani lakolako na sega ni sauma totolo yani na nomuni vakatataro. Ni gole ga na museum ya, ni gole na vanua ni curu yani kina, ni taroga sara. Tiko beka i ke dua na iyau vakaviti, so na iyau makawa mai Viti, se so na gauna tekivu mada ga i liu na Pasifika. So na yani iyau vakaPasifika ra tu i ke, ena gauna sa ratou tukuna kina io, qai taroga sara. Vakacava na iyau vakaviti, tiko tale ga? Ia, rawa ni era na rawa ni vakaraitaka vei kemuni. E? Koya ga ya dua ga na itekiteki lailai mai California na siga vinaka nikua. Bula vinaka Jovilisi, Yaya Fotofili, dou bula vinaka mai Washington DC. Mutu wawa tiko mai eri, dua na gauna au sa na tiva tale atu. Ke mino ni vula o February, vula i sevu, au na tiko tale mai Washington DC. Ena Bishop, no, warai ni Bishop Museum, Bishop Museum i Hawaii. Na Smithsonian Museum, e? Ia, koya ga ya vei kemuni na veiwekani, da sarasara mada, e? Qo na campus au veivakatavulici tiko kina, e California, e Los Angeles. Rairai vinaka toka so na vale era tu qo tu na kena veivunikau. Mai vakaruru toka kina qo ni katakata tu na siga. Bula vinaka Pauline Golea, Kiti Ratudina. Bula vinaka Tako Ana Balatasere. Melaia, bula vinaka Meci. Ia, ia, donu, donu Jovilisi. Vile Mena Rokoca, ia. Cila katakata tu qo na siga, karakara tu na lomalagi, raica mada na rairai vinaka ni lomalagi sa tu qo. Qo na neitou science lecture halls, qo na ASCB Rosa Hall. Ia na baratou na caka biology sa na ya. Ratou na, I think chemistry and physics. E sa na qo. Ia. Au via wasea tale tiko ga ni kevaka na mai lakolako e so era vinakata me ra tosoya na nodra vuli. Vuli cava ga. Ka o ni gadreva e so na veidusimaki beka, me baleta na scholarship se na kena digitaki na veilesoni e so, ni qai veitaratara mai. Ni veitaratara mai, au na tu vakarau meu na soli vakasala yani vei kemuni, ni qo na noqu tabana ni cakacaka, e? Qo ke sau sereka tiko na vuli, caka tiko ga qo na summer school. E levu ra gole tu vagade. Da kila ni lelevu era dau wasei vei kemuni na marama. O ni sa tu voli ga e vale. Sa vei kemuni sa ra lai vuli kece na luvemuni, e? Ni sa qai vakasamataka tu, isa, au via lai vuli tale. Ni qai veitaratara mai. Qo na College of Education. Vinaka, vinaka Tia. Na qarase. Like, it starts at 2. Tu tale tu ga qo na nodra valenibula ga na gonevuli, Student Health Center. Kevaka ra via lako mai ra mai laurai. Tu qo na kena valenibula, tu tale ga na kena nasi, kena vuniwai. Rairai vinaka ra da raici ira na gone, ra dabe tu vei na co. Ko ra vuli lesoni tu, ko ra veitalanoa tu, ko ra vakasigalevu. Totoka dina, e? Dou vinaka meda veiwaseitaka, e? So na ulutaga vaka oqo. Ulutaga ni toso. Tiko qo dua na neitou Garden of Wellbeing, koronivuli. Kevaka e dua na gonevuli e ka sotava tiko beka so na dredre, ra lako curuma tiko. Da kila o ira na itabagone, e leqa beka vakamatavuvale, se leqa mai vale, se leqa ni veitau, se cava ga na leqa ra sotava. Qo na vanua, na nodra vanua ni vakacegu. Ra lako mai, ra kauta mai na kedra vasigalevu, na medra wainimoli, ra mai dabe tu. Na sega ni dua na vakasavasavataki iko, lai dabe toka ga na loga senikau ya. Kevaka qai dua e gadreva na veivuke, loma oqo, eratou tiko kina eratou na staff, ka ra vakaivola ena soli vakasala, e? Io. Ka ni mental health. Dua na ka bibi qo na mental health, e? Na ituvaki ni noda vakasama. Kevaka da lako curuma tiko dua na dredre, Dua na ka bibi mo kakua ni o vunitaka. E, kua ni vunitaka, wasea. Wasea na dredre o sotava tiko. Ni ko na wasea na nomu dredre, o na veimamataka na tamani colacola levu mai cola tu. E? Kila qo dua na ulutaga bibi meda dau veitalanoa kina. Vakauasivi se vei ira tale ga na noda turaga. E, qo dua na ulutaga au dau wasea vakalevu. Ena noqu ivatavata au dau raica tiko dau levu ga na gauna. Keimami dau veitalanoa na marama, e? E, veitalanoataki ni bula, na veika kece vaya. Kemuni na turaga vaka o ni galu tu ga. Ia levu na gauna o ni cola tale tu ga na tamani colacola levu. Qo na career center vei ira na gonevuli, se bera ni o tauri vola, ra ni gole mai ke, ra soli vakasama, vakasala. Ena gaunisala cava mo muria ena vuku ni nomu vaqara cakacaka, e? Bula vinaka Joey Hudson, dou bula mai na capital of California, mai Sacramento. Dua yani nomuni seni rosi. Qo na rosi ni Kadavu. Qo na sarasara tu mada ena neitou campus. Totoka na kena draki, qai liwa malo tu na cagi. Dau veivakauqeti tiko vei ira na luveda, e? Meda dau kakua ni da dau raici keda sobu. Rawa vei keda meda mai vuli vaqo i Amerika, se da laki vuli Niusiladi, Australia, na veivanua lelevu, so na gauna da nanuma, o, au sa sega tu ga, e? Dou so na gauna dou vakasara ga vei yaloda. Da sa kaya tu ga, au sa sega tu ga ni rawata. Kua ni vaya. Kua ni vaya na yalomu. E? Qo na gauna qo sa veirika sara tu ga na pool. Qo na neitou tobu ni sisili. Dau dola tu vei keimami na staff na maliwa ni 1 ki na 2. Sega, 11 ki na 1. So 11 to 1, dau dola vei keimami na swimming pool me keimami qalo. Ia. Totoka, e? Se vakacava Ana? Baleta sere, sega ni vaka mai Balai Drokadroka, e? Nodratou tobu na wekada mai Namosi. E, kudukuduanaka toka na Balai Drokadroka. Qo na neitou swimming pool. Na neitou tabana ni university qo, mai ra tiko kina na veirara ni qito kece, e? Softball, na ka ni vanua ni qito kirikiti, na qito soka. Tiko tale ga na vanua ni qito rakavi. Levu tale tiko na veirara eso. Qo ga dua na rara daru raica rawa. Io, nanuma ga meda, naka Joyce. Io, dou bula, dou bula Wati. Bula Luisa Nabati. Io. Da veivakauqeti tu ga, e? Na vanua rawa ni kauti keda kina na Kalou, so na gauna o keda ga vakatamata, eda tukuna tiko ga vei keda, e? E, da dau tukuna tiko ga vei keda. Au sa sega tu ga ni rawa, e? Ko sara ga na vosavosa vaya. Me sa kua. E, meda tukuna ga vei keda, ena rawa. Au na rawata. E, me tiko vei keda na noda dau cavuta na mataqali vosa ni veivakayaloqaqataki, e, vaka ya. Meda veivakauqeti tiko, e? Na ka cava ga o biuta kina na nomu vakasama, you can do it. E, nothing is impossible. Nothing is impossible. Na tamata era na vosa vaqo, era na vosa vaqo. E? Era na tukuna mai, ko na sega ni rawata na ka qori. Au via lako tiko i Amerika. O, sa sega tu ga. E, so na gauna da dau rogo tu so na vosa vaya, e? O, keitou mai Kadavu. Sa mino tu ga kari, e? Mino, mino, mino. Ena rawa. Ena rawa. Me tiko ga vei keda na kena yalo. Me vaka ratou dau tukuna na wekada mai Nadroga, ratou na noqu tobu mai Nadroga. Na yalo ga me tu dodonu. E? E sara ga dodonu noqu ibole talei vei ratou na wekaqu mai Nadroga. E? Mucucola, mucucola vina. Na veiwekani mai na yasana vakaturaga o Nadroga, ke so ra vakarorogo tiko mai. Io. Vaka ya so ga na vosa ga ni veivakayaloqaqataki au via solia tiko vei keda ena siga vinaka nikua. Na noda dau veivakayaloqaqataki. Meda kauta tani na yalo ni Da dau biuti keda i ra. E dau matau sara ga vei keda. E sa dua sa via toso, tou sa qai vidre sobu tale. Meda sa qai mai dagese kece tu ga i ra. E vakacava me sa dua toso kaba, da toso kaba kece. E au sa na laqo mada vaka na mosi. E me sa dua e toso kaba. E tou bilea, bilea e colo. E bilea e colo, bilea. Tiko nodratou ibole mai na mosi, e. E kisa e voma. E toso ya e voma. Na o voma dua na ulunivanua vakatamera. Ulunivanua cecere. E da kaba i voma da qai raici Kadavu tu yani vaya i wai. Da raici Suva, da raici Beqa, da raici ira na veivanua ya, yanuyanu tale eso, e. Ia, e yago ena dua na vosa ni veivakayaloqaqataki dau cavuti tiko ya. Kisi ya e voma. E? Ni sa dua e vakayaloyalotaki iko. Iko biligi iko ga vata kei iko. Dua na vanua sa tagi tu mai kina qo na sici noqu motoka. Oi, okay. Au sa vakarau gole, sa balavu tale noqu vakamacala. O ratou na veipipikitaki au sa ratou tagi tu mai qo na sici. Yes, ko tu tiko mai qo Joey, it's all in the mind. E? It's all in the mind. Dua ya, all in the mind. Kena ikarua. Dua tale ga ya na ilawalawa o lewena. E tale dua na ka au na veivakauqeti kina, e? Na ilawalawa o lewena. E? Da na kila tiko na ivosavosa ya. Birds of feathers flock together. E? O ira ga na manumanu era vakavutina, era na vuka vata tiko ga. E? Ia, koya sara ga na noqu vosa ni veivakayaloqaqataki. Meda dau qarauna tale ga na mataqali manumanu cava eda vuka vata tiko. Baleta eso era na rawa ni ra tarova na nomu tatadra. So na rawa ni tarova na nomu sasaga. Digitaka vinaka na nomu ilawalawa. E dua na vosa tale ga ni veivakayaloqaqataki au via wasea vei keda na siga vinaka nikua, na noda dau yalodina, e? Ia. Meda digitaka vinaka na itokani eda digitaka. Yalodina vei ira na nomu itokani era na solia vei iko na veika vinaka. Ia, so ga na vosa ga ni vakadre au via veiwasei tu yani kina. Ena siga vinaka nikua sa gole mai qo noqu draiva. Qo, vakabula mada vei koya. Vakabula mai. Io. Io. Qo ra vakarorogo tiko mai na koro. Vakabula tiko qo, vakabula mada mai. Io. Bula. Qori. Ei. Qori, vakabula. Tura. Io, bula, bula, bula. Bula vinaka. Isa. Katakata na simu. Toro na telo. Vakabula yani. Io, sa vakabula tiko. Bula vinaka. Io. Okay, dua sa kele tiko mai dakumu. Okay. Sa vodo o Naupina. Au nuitaka ni o ni taleitaka na dua ga na laqua ni veivakayaloqaqataki, e, vei keda. E, na siga levu nikua, katakata tiko na siga, da gunu wai vakalevu. Gunu bu. Gauna vinaka sara ga ni gunu bu qo, e? Na bu. Ia. Ia. Levu ga ni gunu bu. Ena mamana na noda icolacola, e waicala na suka, waicala na uro, waicala na mahima. E? Na mahima, cava na tu vosavosa mai na drogo? Koavi na tahila. Koavi na tahila na mahima. Isa, qo vakabula tiko mai o Tako, o tinai Lebaivalu. Isa. Ko Tako, e? Io, bula. Io. E, bula tinai Lebaivalu. Io. Isa, loloma vei nomudou nau. Io, isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai na noda veiwasei tiko qo, e? Levu ga na noda veiwasei meda dau veilomani, e? Sa kua mada na veikini, kua na veikivi, e? Kua na se vakacava Lavo? Da veilomani vakalevu, e? Sa lekaleka tiko mai qo na bula. Sa da qase kece tiko mai. So na gauna au sa dau vale iro tu ga yani vei na ivolamata. Au sa raica tu so na ka e volai tu kina, au sa, cava beka meda tukuna, kena ivosavosataki. Io, au voro, levu noqu voro. Ka da tukuna ga kina na vosa ni Vola Tabu ya, e? Au se cava, na qaqa ni sere, qaqa ni sere. Au qoroqoro ga. Na kena, au kurabui ka galu, kau qoroqoro ga. E? Io. E? Ni levu na noda veilomani, ena warai na veikivi, ena warai na veiroba, ena warai na veineneti. E? Ma kua na nene. E, kua na nene. Ma tubu tiko na dra, e valu vei kora na wekada qo, ma tubutubu tiko na nodra dra. E? Da gunu vevedu, gunu warusi. Gunu masima vakalevu. E? Io, e, da veilomani vakalevu, da soli vakasama. Vakasama nako ni teitei, vakasama nako ni kania na kakana bulabula, da gunu sovu vakalevu. Da gunu matavulu. Se vakacava, Lavo? Qo na turaga qo dau gunu matavulu vakalevu. Ra ga na kena rairai. Bese. E, a? Sa vata? O. A cava ga au sa dau kania tiko na gauna qoi? Parele. O. Na turaga qo dau taleitaka vakalevu koya na parele. Io. Mataka nikua. Au cakava dua na kena parele. Io. Dua na otioti, dua ni bulibuli ni parele au qai cakava vua. E rau, ena size ga ni kena tawa, na size ni parele. Sa ga size kei Viti Levu. E kidacala o Lavo ni sa biu yani matada na tamani parele levu. Au sa mani tukuna vua, raica, qo na otioti tale ni nomu kerea vei au mo caka parele. Ia, e marautaka o koya, qo rai ni vaqo na veleti ni parele, malala vakadua na veleti. E voleka tale na laukana na veleti, ragone. Turaga qoi, ko me kana parele vakalevu. E? E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani. Da sarasara mada yani ena vanua keirau tu kina qo, ena siti ni agilosi. Parele, parele. Katakata na siga. E, sa vinaka, vinaka. O ratou me, ratou na mutau me se rua. Ia. E, sa. E, sa na turaga ni Namosi koya me kana parele vakalevu. E, marama tau. Na parele me na madrai. Na madrai dau bulabula sivia. Parele dau bau rabaraba noda cheche. Me malumu. Ia. Ka ratou qai bulia na marama ni Serua na kemu parele? Parele vodo bula. Ratou marama ni Korolevu, e? E, na kania na ratou parele, o kania tiko, vakasama tiko, e? O ka levu levu tale mai. E, sa vinaka vakalevu marama tau, dou bula mai Christchurch. E, sa wedrere tiko vakamataka na marama ni Serua qo. Ei. Mai, vakali tiko mai o koya, vakali tiko mai. Isa. Vinaka marama tau, vinaka na sema tu mai. Ia, qo keirau sereki tiko na vuli, me vaka noqu vakaraitaka tiko mai na koronivuli mai cake. Ia, da soli vakasama kevaka so ra vinakata me ra vuli, so na ulutaga so ni vaqara scholarship, se vei kemuni na marama tina ni sa tu i vale, o ni vinakata mo ni tikova so na vuli leleka. E? Ni tukutuku mai vei au. Au na rawa ni arrange-taka so na vuli, rua na aua dua na macawa. So vei kemuni sa ni vakaluveni tiko, ni tiko i vale na gone, gauna ga ra moce kina between 12 to 2 or 1 to 3, rawa ni dua na noda kalasi. E? Kalasi ni vuli. Lesoni cava ga ni vinakata, na human resource management, se na fika, tu era so na noqu itokani, rawa ni veitaratara vei ira me ra caka vuli ena Zoom, ena mona livaliva, rawa ni da veivakayaloqaqataki tu kina na gauna dredre da sotava tu qo, e? Ia. Vinaka vakalevu, sa koya ga ya, sa vakamoce tiko yani vei kemuni, Ana Vuilikibau, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Fani Radrodro, Sailosi Tuivuya, Sinia, Mereseni Momoka, Jovesa Qaniuci, vinaka vakalevu na veitomani tu mai ena itakitaki mai na siti levu ni agilosi. Se na siti ni agelo. Vadodonu. Ia. Ia, vakamoce mai Lavo. Ia, na moce mada, na. Io. Au nanuma vinaka na siga nikua. Naka. Toka, bau vakadreti ira toka na wekada iko. Io, soli tiko ga na vakasama. Ka vakamacalataka vei ira. Io, na au sasaga ni vuli. Dina sara. Au vakaraitaka tiko vei ira na campus ni noqu university. Io. Au vakaraitaka tiko ga vei ira ni nothing is impossible, e? Ke tiko vei keda na kena yalo mo rawata e dua ga na cava ga o via rawata. Nomu vuli, nomu sasaga, nomu bega lako i valagi. Na cava ga o vinakata mo rawata, me tiko donu ga nomu ituvaki ni vakasama. Na ka au rogoca tiko na matanitu Australia sa vakarau dolavi koya me soli na visa ni gade. E sega ni dua na visa, gade ga, e. Kila, free visa mo lako, e. Io. Me ratou baleta na levu ni tamata sa ra veitosoyaki kina veiyasai vuravura. Vanua vakataki Niusiladi, Australia, sa sega ni levu na tamata era cakacaka, e. Vakabibi na caka vaka ra lako tiko na NACH, na PALM scheme, e. E, koya sa, au vakabauta, au rogoca tiko ni sa test-taka tiko o ratou Niusiladi vata kei Australia. Me dua e lako i Niusiladi, era lako sara i Australia. Se lako Australia, lako Niusiladi, mai Viti. Baleta na tamata cakacaka e tiko mai Viti, eda qai dau taleitaka na cakacaka. Io. Na ka sa rogoca e cakava na matanitu Niusiladi qo, ni ra lai cakacaka i Australia, ra vakau lavo tiko i Viti. So na ka ratou sa qai raica na matanitu Australia. O cei mada mai Viti e kau tiko kina na ilavo o ratou na mai cakacaka qo. Qai raica ni kau tiko ga va na vuvale. Ka sa cakava sa soli vakararawa na visa va na vuvale vei iratou sa cakacaka tiko mai Australia. Me ratou sa lako ga mai Australia, kua ni dua na ilavo e kau Viti. Wow. So very, very smart na nodra strategy, e? Na ka ra sa tekivu cakava qo. So qai soli ga na visa ni dua, sa soli tale ga na nodratou vuvale tiko mai Viti. So koya na ka koya rawarawa kina. So all the people that were supposed to be trained in Australia is already trained in Fiji. So ra qai lako ga, soli ga na visa, cakacaka. They contribute to the tax economy ni matanitu, e. Ka ra gasegase kina na matanitu vaya. E, qai lako na kai Viti, sa lako yani vakadua. Wow. Baleta na matanitu, saumi cakacaka, vuli, tiko kece ratou na gone, saumi vakacavacava na matanitu, tiko yani Australia. E vinaka cake na tamata vaya, da lako da lai cakacaka, e sega ni vaka mo lai dro wavoki tu, e. Io. So soli na visa, cakacaka, dua tiko ra vuli na gone. Era yaga tale na matanitu Australia se Niusiladi. Era ka au rogoca tiko, they very flexible now with the visas, e. Koya ko sa leqa tiko kina na matanitu o Viti me kua ni levu na lako vakaioio i vavalagi. Ena qai leqa kina na makete ni cakacaka mai Viti. Ia qai vakasamataka tiko na vica qo. 10 vakacaca na udolu era oti tiko na nodra vuli mai Viti na Form 7, e. Me ra lai cakacaka i vei, so ra sega ni ra lako na koro, so ra sega ni ra lai teitei. Ka ga sa na caka vei ira. Qai vica na 90 na udolu ra graduate tiko mai FNU, mai USP. Na veiyabaki me ra lai cakacaka i vei. Sa na ka ga sa rau tagava toka mai na lawa o Niusiladi, Australia. Ka ra tauri vola ga i Viti, sa ra lako yani kea. Vaka tiko ya. So all the training done in Fiji. But Fiji has to do the strategy. Koya gona ya, ni leqa tiko mai Viti na makete ni cakacaka. Na ka ga ra cakava na matanitu levu ya, ra waraki Viti me susugi ira kece na gone ni Viti me ra cakacaka, ra vuli vinaka. Oti sara tu ga na vuli, ra sega ni yaga Viti, ra lako i vavalagi. So that's the point of what they're trying to get. But is that a good thing for Fiji or not a good thing? Koya gona ya, me saga Viti me vakalevutaka na makete ni cakacaka. Fiji has to be flexible to open up. Cakava vakalevu na infrastructure. TLTB dolava vakalevu na gaunisala me ra caka bisinisi na kai Viti. Me ra kakua ni biuti Viti. So na ka sa cakava tiko vakamalua na matanitu. E vakalevutaka tale ga na kedra isau. Io, koya na vakalevu, io. Na ka kecekece va me caka. Na qasenivuli, na nasi, na vuniwai. Me rawa ni dua na vuna me ra tiko kina, e? Io. It's an incentive. Kena vakadau. Qai era toka na qaseqase ni ka sa tiko mai valagi. Koya scholarship mai valagi. Australia, New Zealand, ra qai lai vuli kina, sa lako yani kina vuvale, sa dredre tale na lako. Sa tiko ga cakacaka, contribute to the economy, tiko vakadua kea. Na ka da qai, so the developing nation vaka na Pacific, we losing out. But ira qo sa tu kece vei ira na ka kece. So they grab them out of Fiji, kauta kece mai nodra vuvale. Vakavulici ira kei ira, rawata nodra bula, ra sega tale ni lesu i Viti. So instead of contributing back to Fiji, ra sa cauri tiko ga na economy na vanua vaya, e? That's the way of how smart these people are working, me ra saga mai na tamata me ra lako mai, e? Baleta keda na nomu tiko na lako i vavalagi e dredre, sega. Na gauna qo sa tadola vakalevu mata na katuba. Baleta na ka kecekece koya na ka dredre me cakava na matanitu, sa cakava kece mai Viti. Na vuli, primary, secondary school, vakavulici vinaka, ra pasi ga na level ya, me yaco ga na level ya, sa ra toso. Okay, da sarasara mada. Oh. Qori. Katakata tiko ga na siga. Dou bula Miss Kataladi, Ala Evans mai Lulu. Dou bula vinaka, Serena Tevita. Ni bula vinaka. Qo ga dua ga na tauni ga qo i Los Angeles. Levu ke o ira na Asia tiko voli ke. Noqu e Amelia Tuitai. E vakadinadinataka mai o koya na ka iko tukuna, e? Na lako i valagi sa sega ni dredre na gauna qo, e? Sa rawarawa i liu. Se lewe vica ga rawa ni lako, e? Cakacaka vakamatanitu. Se o vuli vinaka mo qai gole i cakacaka i valagi, se o lako i valagi, e? Ia qo sa, o tiko mada ga mai na koro sa rawa ni lako. O ratou mada ga na lako tiko na qo, ra cakacaka vinaka sara tu ga na koro. Da qai raica the huge gap sa tiko na veimatanitu qo. Baleta sa sega ni dua e cakacaka na farm, sega ni dua e pick-taka na, kila na, taura mada ga mai Niusiladi, stone fruit, e? Na cakacaka na horticulture, na prune-taki pine mai vei Niusiladi, Australia, sa sega ni dua e cakava. Me cola na chainsaw, me lai samaka na bai, na veivanua vaya. Sega ni dua e cakava. Levu na kai Australia, Niusiladi, sa ra biuti Niusiladi, Australia. Sa ra lako i Europe, sa ra lako mai Amerika, sa ra lako i Canada. So, vaka tiko ya na veitosoyaki ni tamata, e? So, na transition ni ka mai vei keda na bula tu mai na koro mai Viti, me ra lako mai vavalagi, sa sega ni vaka e liu. E, Tarisi. Ka kece sa rawarawa. Ia, me tiko ga vei keda na yalo ni mamakutu, da yalomatua, da mamaroroi. Ia, na veivanua kece da lako kina. Levu mada ga qo ra lako tiko mai na koro qo, ra lako tiko mai Australia, vula ono lesu tale, vula ono lesu tale. So na gauna da tukuna vei ira, vinaka cake mo tiko ga mai na koro mo teitei. So ke via lako Australia, lako lai dabe, lai vuli, lai cakacaka, maroroi ka. Na via lako kai, ke lako kai, lako mai, lako mai. Kena itinitini ga, sega ni dua na ka caka e Viti, sega ni dua na ka rawa mai vavalagi. So people have to make up their mind whether they stay at home, ra cakacaka, ra vuli, e dua nodra trade mai Viti, se ra lako mai vavalagi, ra mai tiko kina vakabalavu, say 5, 6, 7, 8, 9, 10 years. Dua na marautaki vinaka lako, dua na turaga ni Savusavu. Koya le yabaki tolu. Maroroi vinaka sara tu ga nona. Ia, koya gona na tiko, e tiko kece ga kina na yalomatua, na mamaroroi. Me tiko na nomu ituvatuva, e. Tiko na nomu ituvatuva na rawarawa. So ra lako mai vavalagi, me rawa ga dua na ilavo, lai tara rawa ga nona vale e Viti, vola ga dua nona waqa ni qoli, tara rawa ga dua nona sitoa. A koya sara ga, sa tu ga mai Viti, teitei, se cakava ga dua na cakacaka. Sa e vaka, keda duidui tu, e. So ra lako vavalagi, tabana ga ni lako vavalagi, fancy wavoki vaqo, vaqo, vaqo. Ko ka tiko gona ya. Sega ni rawa mai Viti dua na ka. Sega ni rawa vavalagi dua na ka. Baleta bula vavalagi, bula dredre. Ka kecekece saumi. Saumi na lori, saumi na nomu cegu, saumi nomu sili, saumi nomu kana. Qai saumi nomu rede veimacawa. Ka tiko na rede veimacawa ya sau levu. So na so nodra cakacaka ra lako tiko yani qo na neqa qo, e sivia 60%, e so mada ga na nodra bula. Rede, kana, gunu, veitosoyaki, cakacaka. So ka bibi ga me tiko na ituvatuva. Se vacava, Tarisi? Tiko na noda ituvatuva, rawarawa na bula. Ratou kila, ratou na tiko mai vale mai Viti, ratou kila na lako. Kevaka sa lomana mo lako mai vavalagi, mo sa kauti iratou mai nomudou vitinani vakadua, you have to make the sacrifice, kauti iratou mai. E vinaka cake ya ra mai buli na gone, ra mai dredre dra na sotava the first 5, 6, 7 years. Waraka me ra sa lai yabaki 18 na gone, 19, 20, sa ra cakacaka, sa ra veivuke tale. So na ka kecekece, e keda ga me da tuvana vinaka na ituvatuva. Ena vakarawarawataka vakalevu na ka, se da tiko ga mai Viti, se da lako mai vavalagi. Vinaka, ni moce na wekada, totoka. Ia. Okay, vinaka vakalevu sara. Sa koya ga na cau ena mataka edai. Au kila ni se qai oti beka qo na voleka na veimama ni vitu, ena mataka lailai mai Viti. Qo keitou sa voleka na veimama ni 12. Oti ga mai qo dua noqu workshop. Gole ga qo dua ga na vakasigalevu lailai ga ena dua na tauni ga qo. Me keirau sa lesu tale. Io. Oi. O tako Seniveva. Fancy wavoki. Io. Fancy wavoki. E dina sara. O vuki vaqo, o vuki vaqo, o vuki vaqo. O Monika tiko ga. Io, Seniveva, veitalanoa tiko kei tamai Rasi vakabau, tiko mai na koro, ka keitou veitalanoa tiko vakabau. Au kaya tiko vei ira, au vola na lala ra bau tiko mai na koro, ko ra bau ra va tolu na vula ra lesu mai. O ira dra koya rawa. O ira rawa mai na koro dra koya, o ira rawa vavalagi dra koya. Ke lomamu bau vavalagi, vayabaki 10, 12, 15, 20. Io. Tiko vakadua mai vavalagi, vakau ilavo tiko vei, tara tiko na vale. Caka tiko na bisinisi, e? Io. So, people have to make up their mind. Ra via tiko e Viti, se ra via tiko vavalagi. But kevaka if you go in between, me tiko na nomu ituvatuva rawarawa. E, vinaka, loma ena koro Seni. Loloma vei iratou e vale. Ia. Vinaka. Dina, dina, ia, Manako. Tako, qai sota e Gasaudrau. Ia, vinaka. Ni moce.